Oi anak kanduang balahan nyawo, jadi urang jantan pakailah prinsip. Kok manitiak dari langik batampuangan di bumi, tah kecek urang, tih kecek awak. Gayuang basambuik kato bajawek. Saandainyo urang manyampiang ka awak, awak bae mambulakang. Kok bajalan usah mauntok-untok mangecek bak pitah kusuik. Indak jaleh ujuang jo pangkanyo. Tapi naiakan panji-panji ang yuang, tagakan ranggah di galanggang. Usah ditampa urang pipi sabalah suok, bagian pulo pipi sabalah kida. Saba buliah, pandia jan dipaliharo. Nan paralu bana musuah jan dicari, kok tibo jan diilakan. Sakali urang babuek jahek, nasehati. Nan kaduo kali paringekan, nan katigo basiap-siap, nan kaampek sosoh. Kok indak inyo nan sudah, kito nan nyo sudahi. Nan bak sarupo ayam jantan di galanggang, sakali masuak galanggang pantang suruik babaliak pulang walau ka mati batungkek paruah.